Ngkuat pun keli ti tattoo jung ni. Aduh mana ngapit ti tattoo. Aduh mana ngapit. Nalah panong beli kan ni dia. Kadang jumut Memang mana kan mau bangai iki kali balong kidan kisain Japanese. Tengah pot ngapit kuntung ongan. Melak di member jung Yakuza na Japanese kan. Okey. Fokus ni tattoo. Tak, fokus tu tattoo. Kini ke ini. Kini tattoo di uni di poppy plant, kini di waves and kini di ke beje. It symbolize ba poppy plant ngiyo ya drugs no tu senti poppy mah. Oh, itu. And then kini ki waves pat katho ya ke jing island ti ke jonga ke jing imma. Ke jing island ti ke jonga ki ups and down ki jing ki you. But ke beje pat ke kedo ya ka por bangala pelut the time wasted mah. Hakani ke jing im. But my left hand tells another story. Hang ni pad udan black koi fish. Black koi fish ka symbolize ka strength mah. Misi ina mi gidok ha ki bakir yu kusaju. We are that kind of you. We swim against the tide mah. Kumbangi ong mah. Only dead fish goes with the flow mah. I'm not a dead fish na. Ngada gidok ha bakir kusaj no. And then ba what dang ki kusaj lu ni sentiu ka represent ba don kipor ki ba ka don ke jing hun mah ba ka ya kom tre. Henry bon hi ke jing im ke jonga bang ikendu be ke jing e mah. Okey. Nomor kata ngai iye kini tattoo na do mene bos dang namang onga nakabanta ki viewers jungi nakabanta ki nong page ki perlok jungi ha ke Forefront Media ngakwa bentip ha ke tu tattoo nama bon saya ngai si tattoo ngai si ngakwa ben bon ni mah ki signify ke bon bah bagi orang yang berdua tattoo de nong pop beli nong pediang tang ong beli page nang ni ubeli jonga kan ubeli jonga uni bangamani uba open im yang uba yang kani ke second chance in life mah second innings ka havi home jongi ru dayo na sarkar ngin ai kerteng second innings ni second innings mete bang first innings la ele kai kharap ho gaya cricket ya teng ni le kai ni second innings tak kadang masih omba uni ubeli uba penim yang uba penlat jangan kini ki aka baru khoj mah ngangit ba uni ubeli jonga nganda poi sejorong mah unum pej mah kita tu jonga un pej kini hang ni apok mah ngale ayu kata amat keren game lang salang itu ba badon satu nim tai amat keren ubli jongan pe je ke bang adon men sim nang khuj par ku miyuar sabar imen sim i beyong thau hang ta dos pin sai jing